Bangladecór kemor mazé aró zon Rohingya báiyoré guli goríyoré mari félaiyé dé hóbor faa giyé. Ítarar uore Allar gozob aibó, laánot aibó, Allar laánot aibó. RSO ódde ede húdu dui, uno gozob, gozob, Allar gozob. RSO no, Allar gozob. Allar gozob. Goto haliya 6 tarík, 5 mac, 2021 din, bái íbar nam óiye dé Rus Kamal, bafor nam Mustafa Kamal. Bái íba de asé ARA r commander Mastor Nobi Husenor cúñço bái buli hoiyóre siná giyé. Bái íba de asé uggúa tobolik hár de manúic, amir sáb manúic, honó átiyar ola tonzim loiyóre taalukat no raké de manúic, yahá tok ke Nobi Husenor oddo, cúddor báiyor oddo, sáñti no de de héndilla uggúa manúic buli hoiyóre information faa giyé. Tóile bái íbaré maijjé hoódde family memberor claim motafe RSO r uzu icára zar. Kemor mazé RSO ye endilla ham kiyólla gorér hoódde yían kessú buzí no farir. RSO ye sóiyi sóiyi nizor koumoré basaitó uiththé dé né náki nizor koumoré hótom goittó uiththé dé, nizor koumolla hédmot gorédde, ítararé de asé maçal goríbolla uiththé dé, yían de asé kessú buzí no farir. Edda hottú sailé RSO ye de asé Mog bagir loiyóre hát milaiyé diyé dahá zar, ar edda hottú sailé de asé añárar ziín niki mujahidin báiyain ókkol, ziín niki Rohingya koumolla hédmot gorér, Rohingya koumor hókkoré wafes loi dibolla kucíc gorér, hítarar fuain ókkoloré maçal gorí féla diyé dahá zar. Goto Epril macór 27 taríkka ARA r fuain tin zonoré RSO r fuainde de asé gereftar goríyoré nigiyé goi, hítararé mari félaiyé né náki fúrai félaiyé, honíkiye hoói no fare. Uggúar nam de asé Foyas, ar uggúar nam de asé Ayas, ar uggúar nam de asé Abu Tayyub. Goto macór 27 taríkor din iín de asé RSO ye de asé ARA r fuaindóre gereftar gorí nigiyé goi diya. Hédin ekkú dinot óde 27 taríkor din Eprilor ARSA r fuaino no zon gereftar gorí nigiyé goi, iín de asé information, ki nam ki nam hín no faiba. ARSA r fuaindóre yó ódode ekkú dhoilla goríyoré zulúm gorédde héndilla hóbor faiyí. Bút sola de gáñittaiye de asé hóbor yíanoré uggúa video banaiyóre onorá de añárar muúntu beggúnoré zanai diyé de hoi faribá. Kintu tar foddin RSO r membar ókkol zaiyóre ítare dómki diyóre ódde boitai ítare de asé hotá yar age hoiyé de yíanor ulda video banabai. Onorá lof failé faiba. Oke, iín añára eddúr rakí. RSO ye iín ki gorédde? RSO ye iín kiyólla gorédde? Iín ki hoi faro né? Iín de asé WY. Hokkán wajá asé bana WY no. WY, ARSA, ARA, Mog bagi. E tinnán sairgán mabala iín beggún taalukot asé. RSO ttú de asé Rohingya koumor mujahidin ókkoloré kiyólla attack gorá forer? Ítara sóiyi sóiyi zodi Rohingya koumor hókkoré saát dóite gile, Rohingya koumor hók wafes loi dibolla saát dóite gile, ARA, ARSA, ítara yó ódde Rohingya koumor hók loi dibolla saát de. Hítarar uore attack gorón, hítarar fuain ókkoloré maçal gorón, honó wajá nai. Kintu RSO r moksód ar dhoilla. RSO ye Mog bagir loiyóre mili baade ham gorér. Ar Mog bagir WY yaba tablet ókkol kemor mazé golar, Bangladecót mazé loizar. Mabala iínoré de asé ARA r commander Mastor Nobi Husene yíanoré rukito saiyé. Mor Rohingya báiyain ókkol hákikotoré zani faribólla aññí hoiddiya. Information fai hísabe onorá biccác no zaiba de tolla aññí tuáñrare arekkán hotá yad gorai di. Yar age RSO loiyóre, ARA loiyóre ekku fúañti soillé, bicí gom accíl. Yahá tok ke zero point or mazé ARSA re maredde time or mazé ARA de RSO miliyóre DGFI loi mili baade íba ARSA re maijjé diya. Tuáñra iín hoi faro. Forettú de asé ARA loiyóre RSO loiyóre ducmoni ói giyé goi. Main wajá óiye de yían. Ducmoni kiyólla óiye hoódde yían. Ducmoni óiye de de asé RSO re Mog bagir loiyóre mili baade yaba tablet códori gorédde yíanottú rukibólla saiyé. RSO ye de asé Arkanor bútottún WY ókkol loi baade Bangladecór border foijjonto foóñsai de. Nobi Husene hoódde, Mog bagi hoóde íba añárar ducmon, Mog bagi añárar koumoré hótom gorí félar, ar Mog bagiré añára zodi WY besiyóre thiañ foicá hamai dir mani añárar nizor koumoré hótom gorédde yíanor mazé añára sáñti dir. Toi ar kemor mazé gola ere Rohingya koume hár mani añárar Rohingya koum hótom ói zargói. Cis yían hámaka ruka foribó. Awaz ottú tuille ARA hóraf ói giyé goi RSO ttún. Awaz bana tuille de no, fúañti fúañti action loiyé. Action loiyé de hondilla hoilé RSO ye Bangladecór border foijjonto loi zai de mali inoré Bangladecót goli baicót Mastor Nobi Husene de asé Bangladecór hókumotor modot loiyóre inoré de asé dóri féle. ARA hoóde íba RSO lla de asé rukawat boni giyé goi. Atolla bóliyóre ARA re Mog bagir loi mili baade gíriyóre yar age maijjíl, tuáñrattún zana asé. Ze ARA ye RSO re wafes duniyar muúntun de asé zinta gorí diyé. RSO ttú de asé bát háibolla bát no accíl, findíbolla hoor no accíl, training dibolla de asé hóssa no accíl. Iín beggúlun de asé ARA r Nobi Husene gorí diyé de. Yían Rohingya koume zane, yían añáttu honó sabut gorí diya no foribó, yar age tuáñra fúinno de asé. Toi híinottú de asé ARA r commander Nobi Husene zattót iín rukibólla saiyé, RSO ye de asé Mog bagir loiyóre mili baade ARA re fúraibólla saiyé. ARA re zattót fúraibólla saiyé, ARA honó boitta zeéne óuk, basi tasi honó boitta táikke, ziyól tiyól hári, 14 bosór gorí bout duk faiyé manúic ókkol, bicí lamba ói zaibo video, aññí héddur no hoiyúm. Tóile goijjé. Yiántu dase yar agottú recently ze mamalagan óiye, yián dase kiyólla RSO ye endilla goijjé hoilé, ARA dase Nobi Husen zibá asé, íba dase yiántu recently ARSA loiyóre kessú taalukat gom asé de héndilla kessú sis dahá giyé. Toi ARSA loi mililé mottor itará dase dinúwa miliyóre powerful ói zaibói. Hén hoiyóre ARA r uore aró mottor dase kút maitto saiyé de eriya. Zibá Eprilor 27 tarikká goijjé. Eprilor 27 tarikká tin zon fuain inore gereftar goríyore nigiyégoi. Nizaiyóre inore ki házai felaiyé, mari felaiyé, añára beggún honíkka hoi no fari. Labata ítarar hóbor. Héndilla ekkú din ódde ARSA r fuain no zon. Ítarar hóbor ó labata. Tóile ítarar moksód ki? Iín bekusuri fuain. ARA r fuainnún bálla ói zar. Ítara moidanor mazé zar. ARSA r fuainnún dase moidanot zar. Iínore addán fotóttu dóriyore házai felon, maçal gorí felon. Yián hon kitabot faiyé de? Nizor koum to hosúr faile do, andacá lagile yó, dóijjo dóriyore dase dhoóñr ókkol loi mocuwara goríyore gosái do. Eddúr be tuáñra gorí faribá de, nizor koumor lou tuáñra hái no faribá. ARA r fuain inore dóijje, ARSA r fuain inore dóijje, házai felaiyé, yián baade boi no táke. Me macór 2 tarikká ar mottor zaiyóre Nobi Husen tará asé de zagar mazé Arkanor bútore goliyóre ítarar loi larái goijjé. Nobi Husen tarare héddur luksán foóñsai no fare, aigiyé goi. Ar mottor Me macór ódde 3 tarikor din ar mottor zai baade Nobi Husenor fuain asé de héndilla zagar mazé zaiyóre larái goijjé. Moidanor bútore larái gorí baade Nobi Husenor gom gom strong fuain ókkol, ítara ducmonor zoriya iín fori giyói. 10-12 zon fuain cóhid ói giyói. Nizor koumor uore hámela iín kiyólla gorá foredde? Aijja iín kiyólla hoó forer? Añár Ruáingga koume hálot iín no zane, iín zana diya foribó. ARSO re añára gom buli tháijjilam, ARSO uggúa endilla powerful uggúa giya buli tháijjilam. Ibár bútore eddúr hosar asé de yián añára de Ruáingga koume no zani. Etolla zeddúr information aññí faiyí, Ruáingga koumore añáttu zana dibolla hók asé hísafe aññí Ruáingga koumore zana diddi. Aññí ARSO r ducmon ó no, aññí already ARSO r fuaindór loi aññí hotábattí hoói, ador lage añáttu ítarare. Ítarar honó duc nái, ítarar lidar ókkolor duc. Ítarar lidar ókkole ítarare endilla mabala ókkolor mazé bizi raikké. Ítarattú gorá foittó de dec loibolla, ítara gorédde nizor koum furaibolla. Iín niki ítarar ham? So, ARSA re faile ítara attack goríbo, ARA re faile ítara attack goríbo, Bangladecor kemor bútore endilla bekosuri manúic ókkol faile ítara zulum gorí mari félaibo, guli gorí mari félaibo. Iín hon kitabot faiyé de? Koumore basaité uiththé de hóde manúic iíne endilla ham gorí fare niki? Añárar Ruáingga somazor maincóttun iín abas tula foribó. Nizor koumor bútore endilla jomat uggúa tái no faribó. Ibáre hótom gorá foribó hámaka. Abdul Halimore mari félaiye, hone maijjé hóbor no fai. Abdul Halimore mariyóre 24 gónta no fura. Ar motto Mastor Nobi Husenor bái uare mari félaiye. Aññí buzídde, Mastor Nobi Husenor báiyore ze maijjé, Abdul Halimore maijjé de hítara óit fare. Óit fare. Yián Dulinor fua eggúa edde hoibó. Mastor Nobi Husenor bái ibá bicí eggúa Allah Allah manúic. Ibá tobolik háre de manúic. Ibá honó átiyar ola tonzimor mazé cámil táke de manúic no. Ibár báiyore mari Nobi Husenore ekala goittó saá de. Nobi Husenor dilor mazé hoctó der de. Nobi Husen hóde híba hálot aññí yar age no zaintam. Aññí de asé information kessú study goríyore íbar hálot zani faijjí. Kintu híbaye ze ekkán yaba tabletor mabalare rukito saiyé, yián de asé añár torfóttu salute Nobi Husenolla. Nobi Husene yar age ARSA r fuaindóre gom fa, ARSA r jomatore gom fa, ARSA r loiyóre de asé tura taalukat gom óiye de. Yiánore dekí baade Nobi Husenorore mabala iín soler de yián sáf gorí dahá zar. Tóile añáttun ARSO r loiyóre honó ducmoni nái. ARSO ye añár honó egana guccíre fúlor suwar bari maijjé de no. Añár egana guccí honó kemor mazé yó nái. Aññí aijja awas yián tulídde, siríf hókkor awas de tolla, hákikotolla tulídde. Aññí aijja itarare dei fari de, uitarare dei no fari de yiánolla no. Aññí ARSO lla video no banaibólla bicí sailam. Kiyólla añáttu ítarare hoi no fari, añáttu ítarare ador lagitó de. Bicí ador lagitó. Ítarar fuaindólla aññí hotá hoitám. Ítarar fuain ín elómdar fuain. Fonná foijjé de Arobi elóm, háfez, moloi, endilla bála bála fuain. Ki gom fuain hoi faróni? Endilla fuaindór ata ítara hósara ham ókkol gorédde ehón. Toi fuaindóre acá de de Arkan loiyum. Kintu ham gorédde zalemor ham. Arkanore fura zibon bór no faibó de héndilla ham gorér. Ze tará Arkan loibolla kucíc gorér, ítarare mari féler. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iín ki gorédde ítara? Ítarattú gorá foittó de ki? Gorédde ki? Átiyar uggúa faiye mottor koumore nuksan goríbolla tíyai giyói goi. Koumor hañsé iín tuáñrattú eddin eddin juab diya foribó. Koume tuáñrattú ekkán ekkán zora zora hísab loibó. Gollot no goríyo, gollot goillé hótom ói zaiba goi. Tuáñrar tobair thaim aigiyói goi fán lager, ó ARSO ókkol. Tuáñrar tobair thaim aigiyói fán lager. Ze tonzim uá tobai ói zaibo goi, hé tonzimor torfóttu nizor koumore zulum goré de héndilla hórkot ókkol ai zaibo goi. Min Aung Hlaing ye nizor koumore foijjonto zulum gorá de, Ruáingga koumore zulum goijjé, nizor koumore zulum gorá cúru gorí diyé. Ehón nizor koume hítar hélaf lorai gorá cúru gorí diyé. Bormaye foijjonto, APDF hoó de íba Borma to, Min Aung Hlaing giyé tobáir mazé aigiyói diya. Etolla añí tuáñráre mesal daháidde, ó ARSA ókkol. Ruáingga koume uçí tuáñráre mara cúru goríbo. Hoçé zaiba tuáñra hétunot? Basi nofaríba, basi nofaríba, basi nofaríba. Ruáingga koume dóille tuáñra basi nofaríba. Tuáñra nizor koumoré bukot bazailo, Arkanoré loibolla hédmot goródde ítarallói hát milailo. Mog bagilloiyóre hát milaiyó de yían, hát yíanoré wafes dúiyoré sáf gorí félo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.